اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to Iqra with Iqra. This is the second segment of today's show, Iqra with Iqra, the Q Factor. Normally, a lot of vocal practice goes on today. Any surah that you wish to read, or du'as, or even explaining or explanation of rules of tajweed. We have done quite a lot of that in the last 2.5 weeks. So we will continue with our Khatm al-Quran even today. Now, verse number 51, let's see who's waiting to read. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Who's that? Aliyah. Ilya, how are you, Ilya? I'm fine. Good, good. All right, you ready to read Ahzab? Yeah. Okay, let's hear some verses. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك وتؤوي وتؤوي إليك من تشاء ما إخفاء من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. لا after lam alif madda لا يحل لك النساء لا يحل لك النساء لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا. Okay, Jazakallah Aliyah, that was very good. Keep it up, yeah? Thank you. Okay, lovely. Next viewer, please. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Samia? Yeah. Okay, when you're ready. Taiba, Ifti and Maria is going to read after me. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث
إن ذلكم كان يؤذي النبي كان Nabi. If you're going to stop, يؤذي النبي. Then النبي فيستحيي. النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. Okay, lovely. Who's next, Samia? Taiba. Give it to her. Assalamu alaikum. Salam, Taiba. Carry on, please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا. Okay, Taiba, who's next? Maria. Give it to her, please. Assalamu alaikum. Salam, Maria. Carry on, please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم
لهم عذابا مهينا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا يا أيها النبي كل أزواج No, you can't stop. Okay, stop there. Who's reading after you, Maria? افتقار. I give it to him. السلام عليكم. Al-Salam Iftikhar, you carry on, please. أعوذ بالله Faster, من that's too slow. الشيطان الرجيم. Iftikhar, بسم faster. الله الرحمن الرحيم. Yeah. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفنا فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. جزاك الله افتخار. Thank you so much. Speak to you again very, very soon. Next viewer, please. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa salam. Is that Yasin? Yeah. How are you, mate? I'm okay. Okay, good. Ahzab from verse 63, Yasin, when you're ready. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا No, وكبراءنا. You can't say ana. You got to say the whole word. وكبراءنا. وكبراءنا
فأضلون السبيل سبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والأنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. Okay, lovely, Yasin. Thank you so much. Good reading. As always. Next viewer, please. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Fayyad, how are you? Fine, how are you? I am well. You're going to start Surah Saba. Okay. Okay, when you're ready. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا ولا تأتينا الساعة ساعة. Yes. قل بلى وربي لتأتينكم عالم on top of the ayn there's a long fatha. عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Okay, lovely. Thank you so much for that. Have a good day, mate. Next viewer, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yeah, this is Ridwan. Yes. How are you? Alhamdulillah. How are you? Yeah, I'm good, Ridwan. From verse number 4, Surah Saba. Verse number 4, okay. لِيَجْزِيَ الَّذِينَ. Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. ورزق كريم. ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز عليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. أفترى على الله كذبا. Ridwan, you got to pay attention, please, my friend. كذبا أم به جنة. أم به جنة. بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. Okay, lovely. Thank you so much, Ridwan. Take care. Have a good weekend. Next viewer, please. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, Ustaji. The President girls. How are you doing? Fine. How are you? Yeah, very good, mashallah. Who's going to read first? Jannah Hussain? Yeah. Okay, put it on then. Assalamu alaikum, Ustaji. Wassalam, Jannah Hussain. Yeah. How are you doing? Fine, how are you? Yeah, not bad. Very long time. I know. What, you got a blocked nose again? Yeah. Oh, no. Where you been? Do you know whenever I come mosque, the line never comes on? The line never comes on? Yeah. I know the lines are busy, but you got to keep trying though. I know we do. But you know, whether you're at the mosque or even from your home, the days you can't make it to the mosque, ring from your home. Okay, I'll try. You'll try. Okay, you've had a good day, all the President girls? Yeah, but it's really cold. Yeah, it is. It is very, very cold. But look, you know, it's not, it's December. Normally it's colder, but it's not bad. You know, it's not too bad. Okay, listen. Let's hear Surah As-Sabah from verse number 9. Anyone else reading? No, it's just me. Just you, Jannatul Swain. Okay, let's hear it then. And Ustad, you know after I've read, can Louisa read a story? Yeah, she can. Okay, that's fine. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفترى على الله كذبا أم به جنة. بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. ولقد آتينا داود
آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير ولسليمان ريها غدوها شهر ورواها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. Okay, good. Give it to Louisa, please. Okay. Thank you, Jannah. Assalamu alaikum, Ustad. Wa salam, Jannah. I'm not Jannah. Louisa. Let's hear it. Okay. Rotten potatoes. A teacher has decided to let her class play a game. The teacher told each child in the class to bring along a plastic bag containing a few cooked potatoes. Each potato will be given a name of a person that her child hates. So the number of potatoes that a child will put in his or her plastic bag will depend on the number of people he or she hates. So when the day came, every child brought some potatoes with the name of people he or she hated. Some had 2 potatoes, some 3, while some up to 5 potatoes. Wow. The teacher then told the children to carry with them the potatoes and the plastic bag wherever they go, even to the toilet for 1 week. Days after days passed by, and the children started to complain due to the unpleasant smell let out by the rotten potatoes. Besides, those having 5 potatoes also had to carry heavier bags. After 1 week, the children were relieved because the game had finally ended. The teacher asked, "How did you feel while carrying the potatoes with you for 1 week?" The children let out their frustration and started complaining of the trouble that they had to go through, having to carry the heavy and smelly potatoes wherever they go. Then the teacher told them the hidden meaning behind this game. The teacher said, "This is exactly the situation when you carry your hatred for somebody inside your heart. The stench of the hatred will contaminate your heart, and you will carry it with you wherever you go. If you cannot tolerate the smell of rotten potatoes for just 1 week, can you imagine what it is like to have the stench of hatred in your heart for your lifetime?" That's very good. Jazakallah. So we should never hate anyone. We should never have enemies, especially amongst, in school, for example. That was a story about the school. We should not hate anyone in school. We should not tease anyone. We should not pick on anyone. And yes, carrying potatoes, rotting away, that's how our heart will also rot away. So can you imagine the smell of that and having to carry, like 5 potatoes, 3 potatoes, the heaviness. And we are carrying that burden of heaviness and rottenness and all contaminated and all gone really, really bad. Yes, of course. Very good story. Louisa, I really enjoyed that. And maybe every so often you can share a similar story like that, because I think a story like that will help everyone. Jazakumullah. Thank you, Preston girls. Have a good weekend, and we'll surely speak to you again. Brilliant, mashallah. Jannat Hussain read some verses, and Louisa shared with us all a very lovely, lovely story indeed. Allah give us all the tawfiq to understand the story, and also after the break, let's continue Surah As-Saba. Can we finish, you think, Surah As-Saba? We've got 5 more rukus left.
in this, and Surah Fatir thereafter with 5. Let's see how far we get, but it has not been bad today, to be quite honest, in the morning and now as well. But sometimes those people that read very, very well, when it comes to Khatm al-Quran, their reading kind of goes downhill. They tend to make more mistakes. It's in Khatm al-Quran where you are tested the most. Juz' Amma, mashallah, everyone knows. A lot of people know it off by heart. Hence, your reading tends to be pretty good. It's Khatm al-Quran when you open randomly from anywhere. Are you able to read? It is at that time when your rules are really and truly being tested. So, I want you to focus when these verses come on screen, listen to other callers, and when you read Quran every day, couple of verses, few verses, make a habit from the beginning, until then, make your own khatam, continue it every single day and see how far you get into the year. After the break, Surah Saba continues, so don't go anywhere. Assalamu alaikum. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان